Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokchari. Ngasi muglaubirasi Thamoi Machet Nungcthoi subatangka. Miyoiba haibase penaide haibado asengba oiridara. Pamdre nungsidre haina inthokpi khraba mana atopa lamlanba kanaga loina duna chatpada sauningba fauriba nungsibani haidoribra. Nungsiba natte kalakpani haigadra. Nanau Milan atopa mamanaba kharaga punna yausang aroibagi koiba chatlubani. Yusu kharadi ngauri adubu ngasidi ka hena ngaubudi oide. Moisu hallagena kumlakpani nupi macha kharana langbagi makhol tabada Milan na yengthoklubani. Nirlimana nupa amaga leplibadu ubada. Bai nanau, si nangi ex na natro. Nanau su fat yengthorakpani Nirlimana nupa amaga lepminnabadu ubada masado pinglaukre. Kol torakani hairamlaga kaisum hairaktabagi sauningbaga pulap punsinkre sauni yengduna lei. Mamanaba amana. As, bai nanau, nangi mangda taugena taureni si fazana. Mai haktaki natro, nangbu mapungduna purakpagi nang hauzik sokliba tariba dak miyamse. Milan na mo. Aduni, usitabam si yauri masi ngangsi, imon badi malaga. Nang bumaga wa haina ni haidene, hauzik haina ro. Sidagi hena phazaba chance di lero. Yaraktre dana hekta faraga pukrase. Mamanaba singi thauna hapa waduga masadu khantaba tawdana laptak lepliba anidu tamna praprap changsilaklaga khangai khangjin tawrakpaduda. Dana birsu phat onthoklaga takragum tawba khonjalduda kanano khanne yenglakpani. Nanau leplaga leirambadu ubada mamit sukna yenglai. Nanau su nupaduda mamit khana yenglamlaga nupiduda onsilaga laukhalai. Nangwanda ina wacham thongna mapami haikib natro. Aidina kemta haidabi nangna nupa atopaga koiba chatlaga leithokpa. Adugi naram chattudani aina yadrisi nangwanda. Danabir akoibadu kana leibano haini yenglakpani. Kana su leiramdre moi khara laptakna leiba nattana. Nanauda onsilaga. Tapna fazana harasu yaba wani. Mayam tinbang pamnise. Nangna tawning ba tawba yabang pamnati. Aduga, nangna ay ama yauringayda adugumba khon na tiksoidi. Nanau sauning bana henkibana danabirgi furitu tap paisili. Nangi kari na thawlay gisida. Siri maigi warini. Nangna yaubagi mathauks tade. Nang kana oirigi ni pisigi. Nirlima tumina yenglambadagi nanaugi makuttu tap pairaga chingthoklaga inthoklaga mapi ira chena sauna. Mahaigi nupa oiri nang kaidoge haibana chakhattaba mapal tholakano. Nanau nungaitana Nirlimada yenglaga. Abem, kaino nangna hariduba? Nangna iga chamthoknaba pami hariba wase kaiwano hairo huzimuk. Aduga aina chatpa mafam khuding sumaina ibu mimangda nangna yonaba hotnabadi nangi natik sunati. Nangna soli khaliba ise nangdo onsilaga chiklaklo heiningai su leite. Khara chathoklaga sase mitokki mamangda phajade. Nirlima sauna laukhalai. Kanamino ha? Kanamino ba nangna mitopne harise? Mahakse aigi pumnamak oidi. Aigi wa khuding masu khangbagi right laye. Danabir Nirlimagi khudangdu tap pairaga mangonda laisilhali aduga. Macha saudabida tapna karino hainaro dada sidalegi. Nangna nungaitrasu dada koro kibe yade ko. Asi hairamlaga khitang chathoklaga leplaga laikre. Tauriba mataudu ubada sauningbada loire nanaudi adubu mana saururabadi nupise mangondagi hena lapkini khangbana themlagi khankre. Nupidu tumina tung onthoklaga leplaga lai nanauna. Abem. Abem kumlakte amuksu hanjinna kaurai. Tabra abem. Nangna hainingbado hairo. Abem, ay nang galapnaba pamdi. Hanagumna loinaba pami. Nang aingondagi lapkino. Nang aygi marise atopa na khangdrabasu nangdi khangpham thoi. Nirlima mamaydu fat laisilaklaga mapi ira chena. Nangondagi aina lapthokkiba. Asi harga nokvet tawrai aduga. Nangna ise kaynya haina khange. Angangni nangna haiba khuding yarani na khaliro. Aise nangi sanapot ni na khanbra.
Mari haibadi kari. Kari karamba ahenba nang egi marakta lainakhiba marino. Lainakhiba marido laina lawba yaroi nang nupini. Nang namthak tawkhibani numitu soingoda. Adubu nang egi marakta ahenba mari kari su lainakhiba laiti. Aduna maram oiraga phatraba nangi punsida aina khong amuk khana thangjinbadi thangjilaklaroi. Aduk motlamgani haibadi khalludabani nangi punsido. Nanauna Nirlimagi makuttu tapna paisilaga nang adu haiganuba abem ai nang nungsi. Nirlimana marak fathatkre nanaugi wa takhidre masadu thak niklaga makuttu fat satokre mapidu tapna tarekle. Maisa fauni khangna ikutsina chukhatkiba mairisina ngasidi isa pumba chakthekrabani. Chakliba mairisina tumna chakhiduna nangna khangba idi sigiba kuire. Nanau Nirlimagi mataududa thamoida chaina fauri tapna chingsilaga kongi tauri. Thangalakliba nanaugi khuttu fatkan thoklaga maningda khanganhali. Masadu hari taurakle adubu masana masa phajinjaduna tarakliba mapidu fattai thoklaga. Nungsi, nangse tasengna nungsi haiba wahi sinataba atopa ahenba wahi amatasu hainingdi nafamda. Ahenba wahi haiduna nangbu phajinduna thambasu pamde. Nangbu nungsirubasina aigi iral oirabani. Adubu ngasidi aigi thamoigi asengba warolsingdo nafamda hairage. Ainadi nangbu amuk khana thengnage khanna thiraklaroi. Handak mapoki oinadi nangna soibu amuk khana thibiraklanu. Soikibadagi nomatang oirabasu thengnataba oisi. Ngasi thengnaribasde hena. Nangi nungaiba punsida ayetpa oiningde aina. Aduga nungaina leibasu oibiyu. Nanausu mapi tare. Abem, asuk nungsiba nangse imangdagi lapkinaba hotnaribase kaigino. Nangga loinaraga nungaizaramba aise ngasidi nangga loinabada akiba phaure. Tasengna ai nangga loinaba kire. Nangna thugaikriba aigi thamoise nongmadi nangsu aigi thamoigi machetsina yawrakloi haibadi leiteko. Asi hairamlaga masta pumba pangthakibagumna lepa ngamlaktraduna makhada git famthakraga hihik kapkre. Laptakna matau yengduna leiramba nupadusu nupiduna leimaida famthakiba ubada praprap jensilai aduga nupidubu konsinbiduna hogatpi. Masada pakliba ufundu makhuna fatfat kanthokpi nupidudi adumak kapli. Nanausu nupiduna famthakibaduda chingkhatki khana changsilakpani adubu nangkidre tumina leplaga yenglaga leiri. Danabi nupidugi mapidu makhut anina taithokpiraga tapna themjinbi. Mina uraga fazade kapkanuse chatnaba tause. Nirlimagi makhut samlaga tapna chatpa hawi. Nupidu chatlambadu chaplepi. Danabirsu karino khana yenglai. Nupiduna Danabirgi pariba khutta tapna lauthoklaga nanaugi nakta changsinki. Danabir maithong imak maksina yengduna lepli. Nanaudi momonokna nupiduna magi manakta laklibadu yengduna lei. Magi abemna mabu thadoklaga chatloi haiba magi wakhalda khalli. Madumak oirakpada harauzari. Nirlima nanaugi mamangmaktada chapleplaga mana yam cheksina thamjaba nanauna mangonda pirakiba pottu yaliba beg machadudagi lauthoklaga nanaugi makutta paihali aduga pendana hairami. Miyoibase mapok taret lei hainabadai. Handak mapoki khak natana lemhauriba mapok taruk sisu amuk khana nangga thengnadaba oizagena ai isorda nizage. Asi hairamlaga mamai leithoklaga chatpa hawi adubu masadu hairi taurakle chatpa ngamlaktre. Danabir nupiduna hairi tauribadu ubada fat changsinduna ngakpi. Macha nasa kaidoge chatpa ngamdoira. Wa fauba ngangba ngamdre nupidudi makoktu hairai ngamloi haibagum. Hainaruba taudana nupidu fatpam khatlaga gari leiba adomda makhong launa thangduna chatpa hauki. Hongleroi khalluba nungsibaduna ngasi honglaga chatkiba ubada nanau tumina chatkriba aniduda yenglaga lehauri. Gari manak yorakpada nupidu tapna makhada lefallaga garigi thongdu hangdoklaga nupidu garida kahalli aduga masu garida karaklaga garidu thauba horakle. Nupidudi mamit tapna ushilaga sitanga thaduna lei.
Garido garden-dagi khara thaudorakpaga nupidu sor chauna honpa horakle. Danabir ipa pakhana garidu brake khangfafai aduga nupiduda onsilaga. Macha, kaidorage se? Dadada hayu se? Nirlima yam wana. Ising. Danabir masadu kokchaubi kakre garigi nakanda layriba isingdu makum phat hanglaga nupiduda tapna pirae. Sor chauna holambadudi khara taptharakle. Danabir mapira chena nupiduda yenglaga. Macha, khara farabo. Nangi nungaitabdo dadada hayu se. Dada tageba. Adaina nangna tawbado yengba nungaite. Nirlima hihi kapthorakle. Ay yam waye dada. Danabir changsinduna mathada chena konsili aduga makokta nanthabiduna. Dadada hayu se. Nangi pendaba nungaitaba singdo. Nirlima makut macha aniduna chena konsinduna nupadugi mathada chingnaba yaudana paudamli. Mabu, aina kamaina kaudino. Aina fana mabu thina chairabasu. Ay ma nungsiye. Yumgi tamocha ima babagi mayokta ay leibasu ngamloye. Ay kamay tawdino dada. Ay yam waye. Ahing su tumba yadi. Aduna tumbagi guli charaga awaba mayam se kaunaba ay hotnabari. Adubu ay ngamdiye. Danabir sumapi tapna tarakle asuk angang oiriba mana kanadasu haidoktana khanglamliba awabase khallubada masa pumba tu chungkiba khangaude nupi magi makokta nungsina nanthabiraga lumlum lawba khonjelda itap tapna themjinbi. Nangonda ay kaisu hanglui. Nangi awaba wari hauzik oiriba awaba pumba ay loina khangi. Nangna awaba potlumse puba ngamloidaba oirabadi. Nangi mahut silaga ay puzageba. Nangi ayabadudang dadada piyuba. Macha, dadana nangi damak punamak mayoknage. Nangi damak jingjaugum palon naina awang bapan semduna sahum amata fangaloy matagum khanduna thamlagi khankre mathada lairibado tapna lauthoklaga mapidu taithokpi. Nirlima mit anidu ichotchotna nupaduda yenglaga peri. Dada, ay sana pattaba lambida khong khazik thangjilure. Danabirna marak fathatkre wadu loihankhidre. Dada wa haigi munna tawse. Punsi ama oina hinglabadi pass haibase leifam thoi. Adubu passna maram oiraga nangi lakadoriba tungi punsida akaiba pibadi. Dada na supamdi. Nangdagi hena awaba mayoknaba misu leiramgani khandokadabani. Dadagisu nangumda awaba wari kaya lei. Penthoklaga hinglibasini. Punsi haibase singaktani. Henjina khanjinba yade. Nirlima mapidu lepa leitana tarakle hik laure kappada tarakliba mapidu taithokpiraga makha tarae. Nangi pigi mamal khangdaba kana amagi mamangda nangi pi tahangado. Aduna nangbu asonbini khana khudong chaba laukini. Sidagidi thauna leibi oidoni. Nangi damak dadana na tungda lepkani. Kana amata kiba yade. Phattaba wakal su khanba yade. Yumgi ima baba tamochana hariba tawriba khudingsu nangbu phaningbaini. Nangbu wanaba makoina sinba nate. Aduga nangna guli chai khanglakpa mikupta kai oini makhoi. Aduna mado chaba yade. Matungda mukhana. Gyan tabra dadana harise. Tai haibangam na mangak tinomi leiriba fibamdu Danabirna phagi tathoknaba honarae. Kaino lon thokidraba wagam ta ngangbu ngamrise. Hospital chachiro. Ngamme. Danabir nokmi. Aidi ngamdraboi khaluri. Furit angawbaduda pina chotliba mapaduda makhutna thillaga. Sina kamai tawdeba. Nirlima mamai fatnon khatuna yenglai ipa pakhatna. Lauthoro. Asi hairaga furitu chingi Danabir si khangkhangi nupidugi matawduda adubu nokmi tawna. Ngasai aigi furit yawdabi ubado yengba pelhaudabairaba. Hoi lauthorake. Asi hairaga furit ki kudamdu lauthoke tawi Nirlima ikaina furit kudam lauthoke tawriba makhutu tapharaga. Nati kaisu.
Tanjaduda Danabir mobile du ring khingjelai. Nirlima ikhang khangna Danabir gi khuttu phat thadoki aduga mamai leithoktuna laikre. Nokmi nupidugi mataudu yenglamlaga phone du receive tawi aduga loudspeaker on tawi. Romesna Kaida lerino garden manungsi sinthungi thirise nang angang du puraga kaida chatlino hamni. Danabir nokmi nupi chelage tawni ngasise. Nirlima mamai du phat leisilai aduga ingangak na yengduna lei. Romesna Wathi tawnu nipa angang em oiri ko thok tawnu nang. Khangde aidi chelani upai leitre. Mahachandan nang dina tu thiningdana khanglakpa ngamdraboire. Phagi tawzarubani Romeski khonda duda ma oina ikaire nupidugi mamangda phat loudspeaker du off tawshilaga manada thamlaga nupiduda yenglakpani. Piri mangonda yenglaga leirambadu ubada nungsiba khangen hengatkre. Nupida makhutu tap hekta paisili aduga phone do on sinkre. Wathi yam ngangi aigi thabaga thubam laksindana noisi thiba phangdabadagi angang sipuraga chale. No yengba loradi yumda halamu ai thinbiramge machadi. Phone da nganglakti badu tadabi phathekta kakthatli. Nirlimana Dada kuchida do Danabir nokmi Nirlimagi khuttu thangatlaga nungsina chuppi aduga Punsigi thadoklaroi khalaga paikraba khutni. Nupidudi mamai mamit ingangang sinkre ikaibana mamai fauba nonkhatpa ngamdre makuta phat satoki aduga tumina leithoklaga famki. Danabir di kaisu khanda Kainom chawse nang asaisu chak yam chade. Nupidudi leithokibadagi hanna fauba yenglakidre khumlakpadi lairadana. Nokmi Danabir su gari du tapna thawkre. Somdana Romesna isaw sawna Nupi mayamse aida loi namsilamlaga mana matuduga hekta chatkiba. Elizabeth Kai hairakli no dames Ho chatleye ma thillage noina aina thilamoye. Lao thankini ai amadagi henane noi ahum punna chenba ngamloi. Ngang dana gari khamliba domda chatki. Nupi ahumdu tingak yengnaraga matungda lehawi. Cafe magi mamangda gari du khamlaga ani du punna changminarakle. Table ahangba ma yenglaga punna faminari. Danabirna Macha kai saduina khalo. Asi haraga menu du pisali. Nirlima ikaina Dada macha du kaunuba ai mingsum kauba. Aina nungsina kauba nangi mingni sidi. Kai jaduina khalo thankini lamsila pi handuise. Nirlima ipa pakhana hogatke tawi. Chararuise halase. Danabirna khudang du tap haraga famthahali. Aina nangnaba thinni kadawrage. Macha nang dada thajadrira. Aduina ti thajai haiba. Adudi achapot khalo. Nirlima momo mapatuda makhutna thillaga. Si chaba tanbra dada. Danabir nokmi Momo chage hairo ataidi mahidi kari thakni. Yarniye momo tang chage. Danabir hoi hairaga momo plate ama coffee ama strawberry stick amaga haikre. Ani du chaba loiraga thokminarakle. Gari khamliba domda lakminari. Gari gi thongdu Danabir tapna hanglaga nupi du kahanduna masu karaktuna mafamdudagi thaudorakle. Gari manungda ani du wa machet amata hainade. Nambol yausilakpa daidani Danabirna tapna Macha Ngasai makai ikairambadu nupaduna koidana loinaba matauda kharadi fakrabani. Ikaibadusu aduna khumlai. Nangonda aibu nungsibiyo hairi. Nangbu nungsizage sikhak haige ai. Nirlima tumina non tharaga leirambadagi khanghai hairai. Ngamjararoi nungsibiyo haide kaisu. Akhoi manabi makai kai yam haine. Danabir khuhaiduda ingangakna Kari hainari banoide.